Betty Boo, House Cleaning Blues. Dobro jutro, ptičice. Kako sam pospana. Jao meni. Skoro sam zaboravila na onaj nered od sinoć. Kakva je to bila zabava. Ali sada sve moram da počistim. I've got those house cleaning blues. There's floors to scrub and windows to rub. I've got those house cleaning blues. So much to do, I'll never get through. I'm getting tired of cleaning things, but I'm tied to my apron strings. I'll never rest till I lose them. I've got those house cleaning blues. Boop-boop-be-doo. Ponovo ista stvar. Moraju da bacaju pikavce. Zašto uopšte ljudi toliko puše? Nikad neću završiti. Već sam se umorila. Šta se desilo? Jao meni. Kada samo ne bi gubila živce. Uvek se nešto loše desi tada. Ponovo! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Zdravo, Grempi. Zdravo, Betty. Jesi li spremna da idemo da se provozamo? Ne mogu danas, Grempi. Imam previše posla po kući. Jao. Uđi svejedno. Vidiš li sve ovo? Ti ćeš da se opustiš i sve ovo ćeš da prepustiš meni. Nadam se. Da razmislim. Ne. Ura! Sjetio sam se! Sjetio se! Prljav veš.
si, Grempi. Čekaj mene! Sad se osjećam sjajno.